Taiāwhio i a tāua ko ōku pāpā me ōku kuia. Ōku iwi wēnei. Ko au, kei waenganui, e whakaaro ana, he aha rā te whakaaro o aku pāpā i ōku kuia i te rā nei? Ka pēhea rā taku hiki i ō rātou moemoeā? I still see myself as nothing more than a child. They're the great tōtara trees of this world. They let people sit in their branches and hear their wisdom and allow us to fly. Without them, we wouldn't be here. Ko te whakaaro tuatahi, kia ū ki te kaupapa, mā reira eke panuku ai ō ringa rehe ki te taumata i korongotia ai e koe. Ko te mahi a te tangata pēnei wau nei, te whakariterite i ngā takapau. Ko wētahi o ērā takapau nō te pō rānō. Tae noa mai ki ēnei rā, he takapou hou. Ko tāku, te whakarite i ērā takapau kia tare ai ō tātou tamariki mokopuna te kōrero tahi, te wānanga tahi, mā reira kite ai te ātaahua o ngā mahi a ngā tīpuna nō roto i te whare pora o Hine-te-iwaiwa, o Hine-niwareka, nō roto i ngā whare wānanga, ngā whare whakairo o ngā tīpuna kai te pō. The world that we have and the teachings that we have from them are universal and they last forever. Ka mihi ki ngā, ki ngā kaitiaki o Te Papa Tongarerewa. He papa i whakarewahia ai ngā taonga a ngā tīpuna. Koinā te mahi a te papa, te tiaki, te manaaki i ngā taonga a te hunga kua ngaro atu ki te pō. Ko te taonga i tukuna nei, ahakoa tau mai tērā hōnore nui ki runga ki ōku pokohiwi, kei muri i a au ko te tini me te mano.